Nii. Mis käki sa nüüd ostsid? Aitäh teile kõigile tundmatutele inimestele, kes on kasutanud meie videote all ja artiklites olevaid linke, millega saab asju osta. Teie ei kaota sellest mitte midagi, aga meile tuleb sellega väikene protsent, millega me saame igasugust sodi soetada. Noh, nagu pildi pealt on näha, pommi. Ehk siis vaatame, mis siin karbises on. Oh, nii, täpselt niimoodi juhtub, kui sa jätad produtsendi rahakotiga korraks üksin. Tähtub kohe asja. Free shit! Jah, ma loodan, et ta ostis midagi ilusat ja mõistlikku, nagu mitte jälle midagi, mingi action game, raudselt mingi rubanus. Issand jumal! Mille jaoks? Miks? Sellepärast, et kaamera, mida me siin salvestamiseks kasutame... Ei ole DJI Osmo. Ei ole DJI Osmo. On kaamera. See on kaamera. Aga action cam'ide puhul ma olen suga täiesti nõus. They are piece of... Nende pildi kvaliteet on kohutav. Isegi kui ta lubab sulle kuredima 4K 60p, mingit Rocksteadit ja HDR ja mida iganes. Jaa, aga see on ju inimese lollitamine. Ta arvab, et see number annab talle iluse pildi. Sul on ime tilluke sensor, mingisugune 3-eurone läät seal ees ja täiesti keskpärane tarkvara. No. Aga nende kaameratega on õnneks see, et olgugi, et nad ei ole odavad. Ei ole nad tegelikult ka kallid. Nende pilt on odav. Nende pilt on odav. Kuigi, ütleme, no sorry, aga Canon 1D Mark II või 1DX Mark II ei mahu külmkappi normaalselt ära. Samuti ei mahu see auto ratta koopasse. Samuti ma hea meelega ma ei viskaks seda kuhugi suunas. Ehk siis tegelikult on see, et nendel action cam'idel on päris hea funktsioon olemas. Aga keskmine inimene, kes plaanib omal, ma ei tea, perekassi, koera, mida iganes filmida. Võiks võtta operaatori selle jaoks, kes seda teeb. Sassia, mine osta omale kurab normaalne telefon. Nendel telefonidel tegelikult siin Samsungi need igasugused, mis iganes steadid ja asjad on täiesti okei, nad stabiliseerivad su täpselt samal tehnoloogial selle paganama pildi ära nagu need action cam'id. Ehk siis nende kaamerate peamine eelis on see, et nad on päriselt nagu tillukesed. Võtame kasvi selle sama, et no sorry, aga no see telefon ei mahu nii mõnessegi kohta. Ja selle sa saad külmkappi panna. Pekki, ma panin selle nõudepesu masinasse peale seda, kui ma olin ju Heleni sünnipäeva filminud. Kas sul on olemas ka illustreerivad kaadrid? Jah. Aga hea, näita siis inimestele illustreerivaid kaadrid. Mis sa siin kirjendad? Okei. Võtsin Osmo Actioni, oli sellepärast, et ma sain seal oli mul tekinud mõningane krediit, aitäh. Aga see, et tal on ära keeratav läts. Tegelikult ma saan siia filtreid ette panna. Nende häda sama nagu telefonidel on see, et nende kuridima filmimisrežiimid võivad minna ilgelt ägedaks. Aga reaalsus on see, et seni kuni neil ei ole enda filtreid, siis neil põhimõtteliselt lähevad ju säriajad ja kõik see muus sodi läheb paigast ära. Ehk siis tegelikult see pilt tuleb kohutav juba ainuüksi sellepärast, et seadel on valed. Ma loodan, et nakud on surnud, siis pead selle kaamera ära viskama. See oli kõige odavam kaamera, mis ma sain. Kokku läks see maksma mulle täpselt 7 eurot. Vaadates ära neid igasuguseid teste ja asju, siis ma ütleks, et selle pildi kvaliteet on täpselt sama halb nagu on GoProl, mis on kallim. Ja... Hea välimäära. Ei, ma... Kõik nad on halvad, aga ma pidin ühe võtma. Ei, no sellest, et sa... Vaata, telefoniga on sul ikkagi, noh... Ta on nähtav. Kui sa lähed suvel, lähed randa ja tahad salaja filmida. Näiteks. Kui sul on meeldivad siuksed asjad. No kuule, mis sa seletad? Kõigis mees on natukene p***i peidus. Täpselt, mõnes on nii palju, et ta osab kaamera selle jaoks. No jah, võta need kinni.
tänu sellele, et seda action kaamerat on tohutult lihtne kasutada, siis kasutavad seda kahjuks enamasti lihtsameelsed inimesed. Ja. Mitte, et nad oleksid rumalad, vaid see, et nad ei viitsi endale selgeks teha baasi. Ja siis, kui sa ei viitsi endale baasi teha selgeks, siis 99% materjalist on eriti kohutav. Minge vaadake nüüd seda GoPro ja DJI ja mingisuguseid action cam'ide neid reklaamvideoid. Kui sa oled käinud vähemalt 2 korda aastas sarnastes kohtades, kus need on filmitud, mina ostan see kaamera endale. Kui sa ei ole elus võibolla kordagi käinud ja teinud selliseid tegevusi, mida nad seal videos teevad, tead, sorry, aga mine filmitelefoniga sellepärast, et see on raha raiskamine. Kui sa sõidad sellega alla vanaka mäest, miks seda üldse on vaja filmida endale? Aga see selleks, igatahes. Pange kommentaari, millega me võiksime seda võrrelda. Ärge soti oske. Millega võiksime võrrelda, mida sellega teha. Kui sul on omal mingid ägedaid ideid, et nagu õigustada selliseid asju, siis väga huviga kuulaks ka seda. Ja ega nagu muud ei olegi. Et tarbige targalt ja ärge herneid ninna toppige. Subscribe, like, share. YouTube'ile meeldib. Great success!